Welcome back to tou dimoun. E nou pe proceed dan committee stage lo Electricity Bill 2022. E laparol i pour Vice Chair Bills Committee, Onorab Hoareau. Nou'n ariv part 2. OK, nou pou retourn en pti pe an aryer, Mr Chair, lo bann definisyon, akoz ti annan en lenpas ki nou ti'n bezwen tonm dan an agreman lo en definisyon. Wi, zis remind nou, ti lekel sa? OK, i annan Power Purchase Agreement ki pou lir koumsa. Power purchase agreement means an agreement between a generation licensee and a network operator for sale of the electricity. Apre i kontinyen. OK? Right? Wi. Prezan nou pou define network operator, i pou antre zis anba paragraph, anba net metering. Wi. So i pou lir koumsa, network operator means either a transmission and/or distribution licensee. OK, Onorab Andre, ou le entervenir la? Mon krwar letan nou pe fer sa definisyon, letan nou pe fer sa definisyon, annou pa met either avan. Akoz letan nou pe dir and or, swa nou tir either, annou met, Onorab Hoareau, kekfwa ou kapab lir removal of, delete sa either, zis annou get en pti kou ki mannyer i ale, silvouple. Mersi. OK, pou lir koumsa, network operator means a transmission and/or distribution licensee. Means a transmission and/or distribution licensee. Mersi. Onorab Georges, ou le entervenir la? Yes, Mr Chair, mon dakor avek sa de lamannman, me lo sa dezyenm, e mon konnen ki bann legal draftspersons ki isi pou dir nou, ou pa kapab annan and/or. You have to come off the fence. E mon krwar dan sa konteks, or means so and so, or so and so, and that or will mean and or. Savedir, Onorab Hoareau, ou'n sezi? OK, Onorab Georges pe dir nou pou tir sa and, and sa slash. So, i pou lir koumsa, network operator means a transmission or distribution licensee. Me selman si aprezan i mean both transmission and distribution, i pou encompass sa dan, OK, dan term legal, i pou encompass sa. Mon prezimen pou dir sa i en zafer ki in diskit avek panel pandan break, e nou pa pe konsider li konman, lefet ki dan definisyon i pa en major amendment ki nou bezwen pran vot lo la, nou kapab agree. Is that what mon pe santi from Lasanble? OK, very good. Nou ava kontinyen, savedir nou al lo part 2 prezan. OK. Ankor nou lo paz 9, clause 3(1)(a). I pou lir koumsa. Comply with the requirements of this Act, not this section, this Act, and those, apre nou tir that may be, and those prescribed by regulations. OK? B pou lir koumsa, include a plan, not a planning, include a plan for normal, optimistic and pessimistic scenarios. Nou al lo paz 10. C, subclause C, i lir koumsa, have a 10-year planning horizon or any other different horizon, nou'n retir that may be, kontinyen, required by regulations or by the minister and, apre i kontinyen. Nou al lo clause 2, subclause 3(2), sorry. So, li pou lir koumsa, the content of the integrated electricity plan may be prescribed by regulations, but shall be required to include. So nou pe tir at least alafen, nou pe include be required to after the word shall. Nou kontinyen lo paz 11. So nou lo 3(4). The integrated electricity plan shall be reviewed every 3 years. Nou'n retir 2 years, nou'n met li 3 years, unless a different term is required by regulations or the minister, adopted pursuant to subsection 3. So nou'n tir sa 2 an pour fer li 3 an, pour la senp rezon ki nou krwar pour dir 2 an i tro pti git letan pour fer sa bann plan koumsa, e i pa donn ase sa breathing space pour enplimantasyon. So, se sa rezon ki nou'n met li 3 an. Mon war LGB in met en comment la, eski ou annan en comment, LGB, pour fer lo la? Proceed, Onorab. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon pa konpran sa trwazyenm laliny, akoz i la, adopted pursuant to subsection 3. Subsection 3, i koz lo ki sa ki devret dan Integrated Electricity Plan. E subsection 4, subclause 4, eskiz mwan, i dir i pou ganny reviewed every 3 years unless en diferan letan i ganny regulate oubyen i ganny propoze par minis. I don't see the need to have adopted pursuant to subsection 3. Akoz i swiv ki si i pe ganny reviewed, in bezwen ganny adopted. Unless ki sa ki sa i le dir, se the Integrated Electricity Plan pursuant to subsection 3 shall be reviewed. Unless ki se sa ki anvi dir. But it follows ki i pou en electricity plan anba subclause 3, akoz subclause 3 i dir ou ki se sa ki sa electricity plan pou annan. E se pour sa rezon mon ti pe poz sa kestyon. Mon pa pe propoz en amannman, mon ti pe zis rod en klarifikasyon. Mersi. En klarifikasyon, savedir eski panel i kapab eksplik rezon det adopted pursuant to subsection 3? Can we? Ou santi i redundant? Mr Chair, mon krwar nou kapab aksepte sa deletion. Akoz i pa azout en gran keksoz, sa de trwa mo ki la. Mersi. Ok. Okay, we delete adopted pursuant to subsection 3. Prezan nou pou al lo 4, clause 4, 2C. Ankor, i annan en pti problenm language la. I lir koumsa, required the distribution of licensee. Mon a lir son sapo avan. The minister shall, after consulting with the commission in respect of the integrated electricity plan submitted, require the distribution licensees and authorization holders for distribution of electricity to include additional analysis information, projections, or to make any kind of modifications. So, nou ti anvi klersi, petet, mon krwar LGB ti anvi klersi, sa any kind of modification i apply for what? Onorab Georges, ou le azout en keksoz lo la? Wi, yes, Mr Chair. Mon ti pe, Thank you, Mr. Mon komanter, sorry. Eskiz mwan. Sorry, mon ti devret I ti le eksplik son komanter avan, apre Minis ou ava reponn en sel. Is that okay? Thank you. Any kind of modifications i teribleman larz, it allows anything. E mon krwar ki en Act i bezwen bokou pli tight. Si mon konpran ki Minis, apre ki in konsilte Komisyon, e ler i pe regard en plan, i kapab swa aprouv sa plan anba A, aprouv li avek serten modifikasyon anba B, oubyen require okenn lezot lenformasyon pour ganny azoute dan sa plan, nou napa okenn problenm ek sa, i kler. Me, e mon krwar ki sa ki sa i anvi, se ki Minis i kapab osi demann lezot kalite modifikasyon, pa zis analysis, information, projections pour ganny fer. E sa osi nou konpran, me nou bezwen rod en langaz ki pa pou les li osi larz ki any kind of modifications. Mon ti a propoze, si mon rezonnman i bon, ki nou sanz sa e nou dir, or to make modifications thereto, oubyen keksoz koumsa, ki ava pli tight. Mersi. Thank you. Honourable Georges, the Minister wants to add something on. Thank you, Mr Chair. Modifikasyon in aksepte. Mersi. So, nou proceed, Honourable Hoareau. Nou al lo paz 12, subclause 4, compliance with the integrated electricity plan approved by the minister shall be mandatory for the minister, the commission, and for all. So ankor, mon krwar i annan en repetition la, sa bout subsection 3. Onorab LGB kapab eksplik sa en pti pe, please? Please proceed. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, si nou regard subclause 3, i dir Minis avek sa Komisyon, i ava egzers zot fonksyon in compliance avek sa plan ki Minis pou aprouve. Apre, 4, i dir compliance avek sa plan ki Minis in aprouve, i pou mandatwar pour Minis, Komisyon, pour lezot licensing e authorization holders. Me nou'n fini, anba 3, Minis avek Komisyon in fini ganny captured. E la zot, la i retourn ankor. Mon ti ava propoze ki, ankor enn fwa, mon pa'n fer en propozisyon akoz mon pa konnen ki dan lespri bann drafters sa Bill, me si mon annan rezon e ki sa i en repetisyon, nou kapab deal avek sa zis par tir sa morso an ble, compliance shall be mandatory for all licenses and authorization holders performing activities, et cetera. Akoz nou'n fini fer li mandatwar pour Minis anler avek sa mo shall. Mersi. Mersi, Onorab. Okenn sizesyon, komanter lo la? Minister? Thank you, Mr Chair. Nou bann avoka i dir nou i ok pour delete sa morso. Mersi. Onorab Hoareau, nou kontinyen. Hang on, Onorab Georges. Yes, mersi, Mr Chair. Zis pour legal officer ki pe fer koreksyon, mon krwar zot in konpran, mon propozisyon se ki nou delete the minister, comma, the commission, comma, and. Se sa bann mo ki nou delete. Mersi. Mersi, Onorab. Onorab Hoareau. OK, nou pou al aprezan lo paz 13, lo clause 5(1). The activities that may be performed in. So nou include sa mo, the activities that may be performed in, nou'n retir sa mo in, e i kontinyen, the electricity sector pursuant to this Act are generation, transmission, distribution, supply and sale of electricity. Prezan i fini la. OK. Nou al lo 6(3). 6(3), i annan sa mo there ki'n ganny servi, ki i lir koumsa, distribution operator may supply electricity to the consumers located within its area of distribution in accordance with the terms and conditions specified in their license. So sa mo there, i annan en query lo la. Mon krwar Msye Imaduwa i annan en komanter. Is it on 5(1)? Yes, Chair. Proceed. Ya, zis mon le konnen en pe rezon det akoz zot in sanz li to that may be performed. Akoz klerman, i zis kat aktivite dan sekter elektrisite ki pou annan, se zenerasyon, transmisyon, distribisyon avek supply. So, I le en klarifikasyon lo litilizasyon that may be. Onorab Hoareau, ou konnen akoz zot in servi sa that may be? The 5(1). Onorab Andre i le dir en keksoz. Bon, avek lentansyon pour sey asiste, mon mazinen letan Bills Committee ti pe vwar sa, nou lenterpretasyon sete i annan posibilite dan lefitir i kapab annan lezot aktivite. Me si, if it is only sa kat ki zot dir, mon krwar nou kapab retourn parey ti ete avan, the activities performed in the electricity sector pursuant to this Act, oubyen menm pa pursuant to this Act, parske i deza dan sa Act, the activities performed in the electricity sector are generation. OK, si sa i senpleman, be selman nou letan nou ti pe gete, nou ti anba lenpresyon ki pou dir, pour le moman i sa, me selman i annan posibilite ki i open up into other possible activities. Mersi. Mersi. Eski panel i in agreement avek sa? Ki a lavenir, the sector i kapab open up to other activities? Minister? Mr Chair, letan mon'n koz avek nou bann dimoun, i annan en santiman ki nou devret pe kit li son versyon parey ti ganny propoze orizinalman. E apre, si i annan sanzman, nou ava adapte sa clause, sa provizyon Lalwa pli tar. Akoz la, pour le moman, se tou ki nou krwar i kapab, i merit pe ganny kontrole ouswa regle par sa Lalwa. Mersi. So, propozisyon panel se pour kit li to the original form. Onorab Georges. Mr Chair, mon pa responsab pour sa propozisyon lamannman, me mon vwar son merit. E mon konpran sa ki Minis pe dir, me mon pa krwar ki, avek respe pour bann ki'n koze, ki sete sa lentansyon deryer sa lamannman ki'n ganny fer par Bills Committee, mon sipoze, oubyen kekfwa legal officer, mon pa konnen. Me si nou regard son versyon orizinal, it reads as follows: "The activities in the electricity sector are generation, transmission, distribution, supply and sale of electricity that a person may perform pursuant to this Act." I en pe lour. E mon mazinen ki sa ki'n propoz sa lamannman in fer li vin bokou pli, fer li vin pli pozitiv. The activities that may be performed. Mon pa krwar that may be performed i neseserman, akoz sa may la i en shall. I dir bann aktivite ki kapab ganny perform anba sa sekter are generation, transmission, distribution, supply and sale of electricity, full stop. It reads more positively than the previous draft. Mwan, mon war li koumsa. Mon pa war ki i sanz nanryen, mon pa war ki i les laport ouver neseserman pour en lentrodiksyon en lot aktivite dan lefitir. Mon pa krwar ki sete sa lentansyon. Mon krwar ki senpleman en kestyon langaz. Turn en, pa en negativ, en passive into an active. Mon krwar se sa sanzman. E speaking purely personally, e mon ava defer to panel, akoz mon pa en legal draftsperson, mon krwar ki i pa sanz son meaning, me i lir pli byen. Mersi. Mersi, Onorab. Panel, zot oule react lo sa? Ok. Minister. Thank you, Mr Chair. Nou'n konsilte, me mon pe get bann komanter ki mon pe gannyen, se son versyon orizinal, aparaman i fer sans legalman. E sa ki nou legal draftsperson i dir nou. E nou pou propoze ki nou stick to sa versyon ki ti la orizinalman. Me selman mon mazinen dan letan ki apre sesyon, ouswa petet apre nou reget ankor en kou pli dan detay, si nou ganny lokazyon, nou kapab retourn lo la ansanm ek LGB. Mon pa konnen si nou annan letan pour nou vreman al dan detay sa enn seksyon. Mersi. So, panel i of the opinion ki nou kit li dan son original form. Me selman nou a bezwen tir sa bout pursuant to this Act. Si zot dakor. En? Ok? Dakor, Mr Chair. Panel i ok pour... Wi, Mr Chair, nou dakor pour delete sa morso. So, i pou lir koumsa, the activities in the electricity sector are generation, transmission, distribution, supply and sale of electricity that a person may perform. La aprezan avek sa may perform, pour mwan i pa sound byen. Pour fini koumsa. Onorab Andre. Mwan sizere ki nou dir, i lir koumsa, the activities in the electricity sector, sorry, are generation, transmission, distribution, supply and sale of electricity, full stop. Akoz se sa ki fer. So, menm dan original, nou zis tir that a person may, akoz it doesn't, unless I stand corrected. Thank you. Mersi. Onorab Georges. Mr Speaker, Mr Chair, eskiz mwan. Napa okenn sanzman ant enn avek lot. Any passive speech, any active speech. Si nou regard byen, may, may be in ganny entrodwir dan premye laliny, i ti la dan dernyen laliny, may perform. Perform i la, dan premye laliny, i ti la dan dernyen laliny. Pursuant to this Act, i dan dezyenm laliny, i ti dan trwazyenm laliny. Tou sa ki'n ganny fer, se menm parol in ganny rearanze dan sa clause. So, annou pa retard nou lekor. Both of them are saying exactly the same thing. Enn i dir li passively, enn i dir li actively. Alor, si, malgre ki nou, nou lezislater, e malgre ki nou, nou kapab, si nou vote, vot sa lamannman, me parey nou koutim i ete, si panel i happy avek son draft, e ki nou, konman lezislater, nou pa vwar ki sa draft i sanz meaning sa clause, annou les li parey ti ete avan and we move on. Mersi. Mersi, Onorab. So, Minister? Mersi, Mr Chair. Mr Chair, letan mon pe get definisyon, e apre mon get 5(1), zot toulede reflekte menm keksoz. Definisyon i dir electricity related activity means generation, transmission, distribution or supply. 5(1) i dir activities in the electricity sector are generation, transmission, distribution and supply. Petet i annan tro bokou. Petet swa nou gard enn, swa nou gard lot, e apre nou kontinyen. Thank you. Alor, lekel fraz ki pe ganny aksepte? Onorab Hoareau. I pou depan lo panel ki fraz zot anvi aksepte. Okay. The definition already used in other places also. Okay. Minister, proceed. Thank you, Mr Chair. Nou pou bezwen deside pour nou garde, e sa nou propozisyon se ki nou gard 5(1) parey ti ganny preskri orizinalman, me avek sa deletion alafen. Si ok, nou propoze ki nou proceed avek sa premye bout, sa 5(1) avek sa deletion ki konsern that a person may perform pursuant to this Act. Thank you. Sa ve dir reste parey, full stop i vin apre electricity. Yes. Ok. So, i pou lir koumsa, the activities in electricity sector are generation, transmission, distribution, supply and sale of electricity, full stop. Apre 5(2), a person who intends, i annan en S apre intend, fer li vin intends. Apre 6(3), nou pe query about the their, mon pe mazinen, si nou pou servi its license rather than their license. So, LGB ka. Sertennman, LGB. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, eski, les mwan retourn lo 5(1). Akoz mon pa krwar ki nou'n konpran, anfen, mwan personnelman, mon pa'n konpran ki nou pe fer. E mon ti ava kontan propoze, akoz mon vwar ki i pa lir byen. Sa ki mon ti a kontan propoze, mon krwar, si mon konpran byen, se sa ki Minis ti pe esey dir. What it should read is, the activities in the electric sector that a person may perform pursuant to this Act are generation, transmission, distribution, supply and sale of electricity, full stop. This reads a lot better ki okenn ant sa de. So mon propoz sa versyon. Silvouple, mersi. Nou'n sezi sa enn e nou in agreement, panel and the Assembly? OK, mon war i annan agreement, savedir nou retourn lo 6(3), Onorab Hoareau. This is where we are, right? Yes, sa mo "there" ki en pti pe wordy la. So, a distribution operator may supply electricity to the consumers located within its area of distribution in accordance with the terms and conditions specified in its license rather than their license. Mersi. Panel is in agreement with it. We move on. 5, subclause 5. If a decision of total or partial deregulation of the electricity sector is made pursuant to section 7, the local distribution operator shall continue to supply electricity to all consumers. So nou'n add "to" la. Apre nou al lo 7. Auto generators may be allowed to sell electricity, not to sale. Nou al lo paz 14, 7(3). If a total deregulation of the electricity sector, la in servi sa mo "were determined", nou, LGB in suggest ki nou met "is determined". OK? Menm zafer avek 4. After the word "sector", "is determined". E 5 osi, after the word "deregulation", "is determined". So toule trwa i menm kalite koreksyon. OK? Ou zis kontinyen, unless kot i annan obzeksyon ouswa then ou ganny enteronpe. All right. Subclause 6, nou konmans avek "a person may be permitted", nou'n tir sa mo "allowed", nou'n ranplas li par "permitted", "to perform the activity of charging electric vehicles", not charging electricity to electric vehicles, "provided that such activity is prescribed by regulation, in which case they", apre i kontinyen. Nou al lo subclause 6B. So, i lir koumsa, "will be treated as suppliers of electricity in what concerns their activity in the electric sector." So, in a comment ki LGB in suggest to, in relations to. So, LGB, ou kapab eksplik sa en pti pe? Please proceed. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, wi. Mon ti pe propoze ki "in what concerns", nou ti a kapab fer rephrase. "Will be treated as suppliers of electricity in relation to their activity", mon krwar i ava, it's tighter language than "in what concerns", ki plito colloquial. Sa se mon propozisyon. Me while I'm on the lo sa sub-clause, etan donnen ki nou'n konmans sub-clause 6 in the singular avek a person, fodre nou retir sa S avek persons pour le moman. A person may be permitted, et cetera, et cetera. In which case, at the end, nou bezwen repet the person. Nou pa kapab retourn lo they la, akoz avan sa nou ti'n konmans avek plural, la prezan nou bezwen sanze. So, a person, mon ti a tir sa S, dan trwazyenm laliny, instead of they, mon ti ava sizere ki nou met, in which case, the person will be treated, et cetera. In what concerns, mon ti ava sizere i vin in relation to. Their activity, i ava bezwen vin the person's activity osi. Donk, vwala mon sizesyon pour Lasanble. Mersi. Mersi. Mon not lanmen Msye Imadoua. Thank you, Speaker. Mon le go back lo sa 6, mon krwar by fer sa koreksyon ki zot in fer, in sanz meaning sa sentence. Mon krwar sa sentence pe refer pa, mon krwar zot, sa mo charging is wrong. Ki i pe esey dir pour sa section 6, se ki i pe allow dimoun demen pour al dan en aktivite of supplying elektrisite to charge, pour vann elektrisite a bann dimoun ki pou al charge zot elektrisite. So, i pe fer provizyon pour dimoun set up en, parey en charging station. So, i en aktivite, so, be ladan ki i pe mete, i dir, a person may be permitted to perform the activity of charging electric vehicles. Savedir ou pe dir en dimoun ki own electric vehicle, i vin charge. Mon krwar ki i pe esey dir ladan se ki i pe allow en dimoun pour perform the activity of selling electricity to charge electric vehicle. Mon krwar koumsa i devret pe read. So, section 6A, then pou dir ki sa dimoun pou ganny trete prezan anba sekter elektrisite, konman en dimoun ki pe carry out en aktivite related to elektrisite, se the activity of supplying electricity. So this is what is basically that section 6. So, mon krwar nou aranz sa, a person may be allowed to perform the activity of selling electricity to charge electric vehicle, provided that such activity is prescribed by regulation. Mon krwar zot sezi mwan. Lasanble i swiv. Onorab Andre. Annou pran sa reading, at least pour nou SLO ganny li byen, letan i pe track e pe fer met sa an lord. Mr Imadoua, avek ou permisyon, Mr Chair, si kapab relir, pour li repet. Wi, pour li repete pour nou kapab ganny li byen. Mersi. OK. OK, thank you, Onorab, thank you, Chair. So, ou kapab met li, a person, of course, remove the S, may be either allowed or permitted, so, to perform the activity of, retir charging, ranplas li par selling electricity to charge electric vehicle, provided that such activity is prescribed by regulation. So basically, i allow, i fer provizyon pour en dimoun al dan sa laliny pour charge. I don't know. Mersi, Msye Imadoua. Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon napa en problenm avek sa ki'n ganny propoze, mon konpran son lentansyon. Me si mon pa tronpe, sa allowed or permitted, mon krwar i annan de kategori keksoz, la mon'n perdi mon plas. Mon krwar i annan de kategori, la i la. If I'm not mistaken, i annan licensed and authorized. Swa ou annan en license, swa ou annan en lotorizasyon. So maybe we should stick with authorized instead of allowed or permitted. Persons may be authorized to perform the activity of, is it selling or supplying electricity to electric vehicles? Akoz mon pa war selling anywhere else in the supply, of supplying electricity to charge electric vehicles. Mon krwar this would read well. Subject to bann amannman ki mon'n propoze taler lo they to be replaced by the person. Mersi. Mersi, Onorab. Eski panel is in agreement to sa sizesyon, enkli bann sizesyon ki'n ganny lir taler pli boner? We agree. Tre byen, savedir Onorab Hoareau, you're free to proceed. Okay, subclause 8(2). In addition to generators, any person who distributes or supplies electricity may be allowed to generate electricity, provided that such person obtains a license that allows the person, nou pe retir him or her, akoz nou pa war li ganny servi elsewhere. So, allows the person to carry out the activity of power generation. Okay? Apre nou al dan 3B. I dir, is allowed to sell electricity generated on, nou'n tir in, nou'n met on its own premises pursuant to a net metering and net billing. So, nou pa war sa mo ganny, dan son definisyon, ganny capitalize net. So, nou pe demande ki nou tir sa capital letter net metering avek net billing. Or other distributed generation. Or, oh, yeah. Or dan son definisyon, nou met li konman en capital, si zot le. Ki fason zot anvi? Remove capital, okay. Nou kontinyen lo 9(1), paz 16, the commission may not. Sa may i vin en shall la, so why not use the word shall not? Okay. 9(1)(b). Dernyen laliny, i lir koumsa. Requirements established for the feed-in tariff, not of the feed-in tariff. Okay? Nou al lo 9(3)(a). The institution or authority acting as the procuring entity. So nou tir which shall. The institution or authority dan B, the institution or authority, nou tir ankor which, nou met that shall prepare. Dan 9(5), sorry, 9(4), after the word such, dan third line of the paragraph, so capacities provided that such a scheme complies. Okay? 5, the commission may approve a feed-in tariff. Nou tir sa lot, sa dezyenm tariff ki'n ganny mete la. I annan en repetition. Apre, at the end of the paragraph, et cetera, nou tire. Akoz i pa sipoze ganny mete dan draft, as a drafting technique. Savedir vin en full stop apre capacity? En full stop, yes. Onorab Georges? Mersi, Mr Chair. I pa pou kapab. Si nou pou met en full stop, nou pou bezwen met en conjunction ant electricity avek installed instead of a comma. Me eski i annan lezot keksoz? Mon pa'n propoz en lamannman akoz mon pa ti konnen ki sa ki dan lespri bann drafters. Ki sa et cetera i kapab comport, comprise? Kekfwa si nou konnen, nou kapab zis azout zot, oubyen si napa, nou zis met en and ant electricity ek installed, epi full stop. like intervene? Panel i le dir Minister. OK. Thank you, Mr Chair. Propozisyon se ki sa dernyen laliny kot i dir "for the generation of electricity", nou met "and installed capacity", full stop. Thank you. Nou kontinyen avek subclause, avek clause 11(1). Nou konmans, not a person, any person who intends to perform electricity transmission, nou retir sa "of electricity", shall apply for and obtain a license in accordance with the provisions of this Act. So nou tir requirements avek sa. OK? Apre 11(2), a person who intends to apply for a license that allows such a person to perform transmission. I annan de pti commas ki nou pa pou al lo la, me nou ava al lo paz 18. 18, 4(f). 4(f). E, sorry, 4(e) avan. I annan en S lo dezyenm laliny dan sa paragraf, after the word "law", fer li vin "laws". E F osi menm parey, after "written laws", dan premye laliny. Nou al F(1). Environmental legislation, including the preparation of environmental impact studies. Apre la nou war "if it corresponds". So i pa definite la, "if it corresponds". So en pti pe colloquial la. So, Ou le query from panel? Mr Chair, sa deletion in ganny propoze, in ganny aksepte. Thank you. OK, so we delete "if it corresponds". Dan part 2. Yeah, semicolon after, yeah. OK. Part 2, acts and regulation governing, nou'n tir sa mo "ruling". G, operate, maintain, develop, and as necessary, upgrade and expand its system. So la nou pe met li "their system" akoz nou pe personalize li. Their systems with an S as well. Okay. H, promote the safe, secure, reliable, and efficient operation of their transmission, not the transmission, systems with an S. Apre nou al lo I, manage electricity flows on the grid systems with an S in order to optimize system utilization and minimize, nou'n tir "reduce", minimize power losses. Nou al lo C, lo paz 19, subclause C. Sorry, avan sa nou al lo B. So it's 5B, yes. Provide new or upgraded connections, whether consumptions or load, to the grid provided, nou tir "always", provided that such connection does not. Apre nou al lo C, 5C. Plan and develop their own grids. Al lo 5D, 2. Acts and regulation, again, nou'n tir sa mo ruling, nou'n met governing. Apre nou al lo E, determine in conjunction with the Commission the safety and technical capability of their, nou'n tir its, their electrical grids. Lo paz 20, I, nou kontinyen avek I, subclause I. The measures adopted to further increase the safety and technical capability of their electrical grids, nou'n tir its. Apre dan 2, nou'n include en S avek systems dan dezyenm laliny. Apre, zis avan sa, constraint, i mank en T, nou'n met en T dan mo constraints. Nou al lo 12(1), 12(2), 12(1), sorry. A person who intends, en S. Zis avan sa, mon krwar i annan sa mo constraint ankor dan 6B, ki nou'n met en T avek, ki en T ti'n manke. Non, mon ti'n dir pli o, la osi i annan. Nou al lo 12(2). The distribution, nou'n tir capital D, nou'n met small d. 12(2)A, allow access and use of the capacity, not to the capacity, to the capacity. So nou'n tir to, nou'n met of. Dan B, i annan S ki'n ganny azoute avek systems dan premye laliny. Dan D, S avek laws dan dezyenm laliny. Dan F, operate, maintain, develop, and as necessary, upgrade and expand their systems. So S ek systems, apre nou'n met their. Dan G, ankor, their transmission dan dezyenm laliny, avek S avek systems. So their transmission systems. H, i lir koumsa, manage electricity flows on the grid system in order to. 3A, optimize, boost, and expand their distribution systems. S ankor avek systems. C, 3C. So, dezyenm laliny, grid provided always, in ganny tire. So, grid provided that such connection does not. Nou al lo paz 22, D. So, i tonm 3D. Plan and develop, nou tir its, nou met their, own grids, plural grids. Dan F pli ba, determine in conjunction with the Commission the safety and technical capability of their electrical grids. So, tir its, nou met their. G, inform the Minister and the Commission and make publicly available a written report by 31st January. Ti 1st of January ki ti en zour lannen, me selman nou'n met li 31st of January pour donn li at least en mwan dan premye lannen. So, nou kontinyen avek G1. The measure adopted to further increase the safety and technical capability of their electrical grids, nou'n tir its ankor, e dan 2, nou'n add S avek systems e T osi dan sa mo constraint. Nou al lo paz 23, 4, subclause 4. Nou'n tir in every year. Nou'n met a distribution operator, nou'n tir operators, a distribution operator shall provide, et cetera, et cetera. Dernyen laliny, OK, mon ava lir li antye. A distribution operator shall provide and make publicly available to all persons performing activities in the electricity sector, persons interested in performing activities in the electricity sector, the Minister, the Commission, consumers, and any interested persons on an annual basis, information related to. So, A, nou'n tir information related to, akoz i deza in mete dan son sapo. So, B, nou'n add T ek constraints, apre S ek systems. C, nou'n retir information related to, e nou'n add from after the word procure. Al 13, the distribution licensee shall supply electricity to all consumers located within its area of distribution and may have exclusivity to perform such activity until a total or partial deregulation of the electricity sector pursuant to section 7. So nou'n met sa pursuant to section 7 la, is determined. Apre nou'n retir li alafen. 13(2), if a decision for total, nou'n tir of, e 13(3)(a), nou'n met not have exclusivity rights to supply electricity to all consumers located within its area of distribution, but may maintain exclusivity rights, and omit the word rights, to supply to someone, to some consumers. Nou al lo 13(5), lo paz 24. After the word with, trwazyenm laliny, nou'n add the word licensed. 6, subclause 6. After section 7, the third line of the paragraph, nou'n add and. Subsection 7, so even 4, 7. So la i annan en query par LGB. LGB, ou kapab eksplik sa query en pti kou, silvouple? Please proceed. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon ti pe propoze ki sa mo in what concern, sa fraz, in what concerns their activity in the electric sector, i ganny refraze e mon pe propoz in their field of activity in the electricity sector. Mon krwar i ava, it's, mon krwar, better legal language rather than what concerns their activity. Mersi. Mersi. Panel i le reakte lo la? OK, proposal accepted. Onorab Hoareau. OK, lo paz 24, nou kontinyen, 14(1). La nou'n refraz sa whole paragraph. So, any person interested in obtaining a license that allows the person to transmit, distribute and supply electricity other than the existing persons carrying on electricity-related activity shall not be allowed to apply for or obtain a license or perform such activities unless the person has the first, has, sorry, unless the person has first complied with the procurement requirements. Prezan, 14(2), i lir koumsa: The procurement requirements applicable to transmission, distribution and supply shall be prescribed by regulations or by the minister. So i en repetition sa mon krwar. So regulations i already en regulations ki ganny fer par the minister. So mon krwar ti devret aret after the word regulation. Bon, mon, Onorab Georges i le dir keksoz. Yes, Mr Chair. Annefe, se mwan ki ti'n lev sa kestyon. E mon kestyon se, how else would the minister do it other than by regulations? Me si nou retourn en pti pe an aryer, nou vwar dan enn de landrwa, zot in dir ki the minister i kapab donn, fer regulations or give other directions, si mon pa tronpe. E mon krwar, if that's the case, that's probably why sa i la. E mon pe zwe en pti pe lavoka di dyab la, akoz si vre, e mon, I can't put my finger on it, me mon sir ki taler nou'n regarde, nou'n vwar, by regulations or by the minister or something like that. For consistency, nou ti ava bezwen gard li. Me otherwise, mon pa vwar, si napa en posibilite pour minis donn okenn direktiv lo procurement requirements, otherwise than by regulations, e mon pa vwar ki mannyer i pou fer li otherwise than by regulations, akoz these are procurement requirements ki pou bezwen ganny idantifye dan en form legal e vin to the public knowledge, kekfwa or by the minister i an tro, e nou kapab aret li zis apre regulations. Me I'll be guided by the sponsors of the bill. Mersi. Panel? Thank you, Mr Chair. Nou omit sa bout ki dir by the minister, nou kit li by regulations. Nou met regulations, full stop, nou koup or by the minister. Mon'n vwar zis de landrwa. Yes, all kote kouver regulation or by minister, nou tir tou sa bout by minister. Mon'n vwar zis dan clause 7, 7(2), apre 7(6), by regulation. Avan sa, lo paz 24. Proceed. Eski lentansyon, par egzanp, pour en antite ki gouvernmantal, ki annan lalwa, ou bezwen fer li par regilasyon, me pour en lezot antite ki pa gouvernmantal, ki ou napa en lalwa, ou bezwen fer li by directive? Or eski ou pe koz regilasyon for the whole sector? Par egzanp, pour PUC, bezwen fer par regilasyon, akoz i annan lalwa. So, se sa ki Onorab Georges ti pe demann zot pour klarifye. Si ou pe dir, si ou pe mean regilasyon proper, then pour tou i pou annan regilasyon. Both sa ki governmental ek sa ki private. Ou pe konpran mwan? Ou sezi mwan ou? OK. PUC i pour gouvernman. OK? PUC pour gouvernman. Apard PUC, ou kapab annan lezot antite. Eski ou pe dir nou ki Minis ki pou preskrir regilasyon pour fer procurement an relasyon avek sa ki nou pe koz lo la la? Is that what you're telling me? Even if I'm a private company? Yeah. Mon krwar dan sa konteks la, i pe koz lo procurement of sa aktivite, e nou pe fer li according to en regilasyon. E regilasyon, obviously, Minis ki devlope, in a way. Prezan ki mon ti pe demann ou, whether it's private or governmental, zot tou zot pou bezwen go according to regilasyon. Akoz a person can mean a private entity or a governmental entity. Be si dan konteks en standar nasyonal, this is why it needs to go by regulation, right? Wi. Se sa. Wi, mon ti war Minis son lanmen ti anler. Thank you, Mr Chair. Mon krwar mon ti pe al koz dan menm direksyon ki nou pe koze, se ki anba I, functions of a minister, se ki Minister i kapab fer regilasyon ki kouver bann diferan keksoz ki annan pou fer avek servis elektrisite, e i pou met bann standar ki bann operater dan sa sekter pou bezwen aplike letan zot fer procurement, e pou donn sans pou ganny en balans ant zot privilez ki zot annan ek lezot ki le antre ouswa ki pou servi zot servis. Alor i plito parey en requirement ki tou dimoun bezwen swiv, menm si ou en prive, me selman i bann minimum ki ou bezwen swiv pou satisfer bezwen konsomater dan sekter. Se sa mon enterpretasyon, Mr Speaker. Thank you. Kler? OK. Onorab Hoareau. Savedir lo 14(2) nou pe tir "or by the minister", nou pe full stop after regulation. After regulation. Yes. So, 14(3), in en query la, subsection 1 and 2 shall not apply to persons who, at the date of coming into operation of this Act, are performing transmission, distribution or supply, in which case they shall apply for and obtain a license. So, query LGB se, what if the application is not approved? Onorab Pillay. Yeah, Mr Chairman, you see, i annan en kantite konfizyon dan sa draft lalwa. And I don't think it's the drafter's fault. I think it's the intent for, i annan en fot dan lentansyon ki gouvernman i oule. Par egzanp, ou dir ek en dimoun koumsa pou dir, tou dimoun ki le fer procurement, i bezwen al go according to regilasyon. Then ou met en proviso. Ou proviso, ou dir pou pa aplik pou en dimoun ki ler sa lalwa i vin an operasyon, savedir ler i ganny assented to, ki pe deza pe perform transmission distribution. Savedir dan sa ka nou mean PUC. OK? Zot, zot bezwen apply to obtain a license, lotorizasyon, as required under Part 5 and in accordance with regulations. Which regulations are we saying now? Eski regilasyon ki nou'n mete dan 2, akoz nou'n fini dir pou dir i pa apply 1 and 2 to li. Konpran, nou interchangeably servi sa mo regilasyon, nou bezwen an konteks akoz nou'n fini fer proviso. So i konmans vin confusing prezan. So, ou kestyon i se ki in accordance with regulations la, which regulation egzakteman? Msye Madoua, i le eksplike? Yes, Chair. Onorab, mon krwar sa bout seksyon, mon krwar i koz lo procurement. E mon krwar sa lot konponan 3, i fer pour parey ou'n mansyonnen, rightly, PUC. Dan sa konteks, se ler lalwa i vin an plas, PUC already have sa bann fasilite. So i pa vreman i pe al procure sa fasilite. Zis selman i bezwen ganny license pour sa bann fasilite ki deza annan. Ali, pour klarifye. Ou pe koz lo demokratizasyon sa sekter. Me selman ou fer lalwa pour favoriz PUC. Isi, mon pa ganny konpran exactly what you want to achieve la. I understand in theory you mean you want to say PUC deza pe donn elektrisite, par egzanp. I pa bezwen revini pour li revin fer sa bann prosedir. I understand ki ou pe dir. Me ou pe ouver sekter pour lezot operater. So, ou fini donn PUC en favorable advantage dan ou marse. What I want you to think about, se ki, si ou pe koz en public, akoz ou pa azout public utilities provision? Dir, say what it is, a public utilities provision by a public company. E prezan ou protez sa konpannyen piblik. Ou konnen akoz Sesel nou bezwen fer sa letour. Prezan ler ou dir mwan regilasyon, mon konpran ou, Msye Imadou, what you're saying. Me sa regilasyon, kote i ete? Lekel regilasyon ki ou pe koz lo la la? Onorab Georges, ou le azout lo la? Yes, Mr Chair, mon krwar ki nou kapab get around sa problenm, akoz sete sa osi ki ti pe konsern mwan en pe. Mannyer i ete la, any operator ki egziste e ki pou apply pour en license, i pou ganny en license. So, in that case, nou pa ti bezwen met shall apply for, nou ti a zis mete shall be granted a license to continue its operation. But that's not the idea. Mon krwar the idea is, pour annan serten regilasyon, zot a bezwen apply e comply avek sa bann regulations, e zot ava ganny license. So I think the way around that is simply to say, in which case they shall apply for a license or authorization as required by Part 5 and in accordance with the regulations. That means then the regulations will determine whether zot pou gannyen oubyen zot pa pou gannyen. Zot kapab fail. E si zot fail, zot ava pran bann remedial steps pour zot reapply e ganny zot license. Minister. Thank you, Mr Chair. Mon ti a voudre petet LGB ti kapab donn nou byen kler sa bann mo, sa bann fraz pour nou kapab capture li byen par bann drafters isi devan. Mersi. Thank you, Mr Chair. Zis dan clause 14, subclause 3, dan trwazyenm laliny, mon ti ava propoze ki i lir, in which case they shall apply for a license or authorization, epi i kontinyen parey. Zis nou retir sa and obtain. Donk nou fer laplenn vin nivo pour tou dimoun. Sa bann operator ki la, ki effectively PUC, i ava bezwen apply pour en license in accordance pour bann regulations ki pou ganny fer e ki pou apply pour tou lezot operater. E sa i ava determinen si zot pou ganny zot license ou si zot pa pou gannyen. Mersi. Mersi. Onorab panel, reaksyon? Accepted, Mr Chair. Zot dakor avek propozisyon? Wi, Mr Chair, nou'n aksepte. Very good. Onorab Hoareau, good to go. OK, nou'n ariv lo 15(1), menm paz, kot nou pe met the word to after the word access lo premye laliny. Apre nou pe met en S avek systems lo dezyenm laliny. Nou al aprezan lo 15(4), sorry, 15(1)(b). Yes. Kot avek the word regulation, nou pe met en S. Apre i vin 1(c)(1), kot nou pe met en S ankor avek regulations, fer li vin regulations, avek 15(4), nou pe met dan dezyenm laliny, after the word "making", nou pe met "an application". 16(1), o menm paz, after the word "to", trwazyenm laliny, kot i dir "separate accounts and to prepare", nou insert the word "prepare". Statement, separate accounting statements and balance sheet in respect of each one. Apre nou'n tir "or some", nou kontinyen, "of the activities performed". Eski mon'n mank 4? 15(4), "making an application" lo dezyenm laliny. Prezan nou al lo 17(2). 17(2) lo paz 26. "A licensee shall provide the Commission with," and include the word "with", "all the information." Anba 18(1), "An inspector or any person authorized in writing by the Commission," aprezan nou'n tir "in writing shall have", nou'n kontinyen, "has the right", nou retir "at all times", "to enter upon the premises of a licensee or authorization holder at any time." Nou'n include the word "at any time". Nou al lo 18(1)(d), kot dezyenm laliny, sa paragraph, after the word "may", nou'n include "may be furnished as evidence". Apre, nou'n retir en pti pe pli o, dan dezyenm laliny, nou'n retir "s" avek "reason", pour tir li plural, pour fer li vin singular. So, i pou lir koumsa, "seized records or material objects if the inspector or the person authorized has reason," not "reasons", "to believe that it may be furnished as evidence of the Commission," nou pou tir capital C, nou met en small c. OK, apre i kontinyen. Nou al aprezan lo paz 27. Son title, "Public Consultations", nou met en S avek, "and Hearings". So, 19(1), aprezan, "In order to promote transparency within the energy sector, any matter that may affect the economic," so nou include the word "the". Nou al lo 19(3), "the public", small p for "public". Apre dezyenm laliny, en S avek "persons". Apre nou al lo 19(4), "Where the Commission or Minister convenes a public hearing," nou'n tir sa mo "calls", "convenes a public hearing or issues a consultation document." Nou'n tir sa mo "the" after "or". Nou al lo paz 28. Mon annan en pwen la. Anba ou, LGB. Ou ti pe ed li. Yes, mon latet ti bese, mon war. OK. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, dan sapo subclause 4, "Where the Commission or the Minister convenes a public hearing or issues a consultation document, it shall." It applies to the Commission, me ministers are people. E mon pa kontan apel en minister it. Mon propoze ki nou sanz sa it e nou ranplas li par, again, the Commission or the Minister. Where the Commission or the Minister convene a public hearing or issue, the Commission or the Minister shall. Mersi. So nou reekrir antye, Commission or the Minister la dan plas it. Agreement? Ok. Onorab Hoareau? Nou al lo 4, 5, 6, on page 28. Hold on. Onorab Pillay. Yeah, Mr Chairman, ler nou regard sa 19(2), i dir, "The Commission shall submit to consultation by means of a public hearing or consultation document before setting and reviewing tariffs." Mon pa krwar i lir byen. It doesn't sound well. Yeah, akoz mon, the Commission shall submit what to consultation? The reviewing of tariffs, no? Is that what you say? Is that what the clause is trying to say? It really doesn't read well. Unless I'm mistaken, me pour mwan i pa lir byen, Mr Chairman. 19(2)(a) i pe refer to. Egzakteman, i pa pe read byen konmsi ou pe dir. Onorab Georges? It should be shall submit the matter. Akoz dan sapo 19(1), i dir any matter that may affect the so and so may be submitted by public consultation, to public consultation by the minister. So mon krwar ki dan 19(2)(a), the Commission shall submit the matter to consultation. And B as well, yes. Thank you. Panel is in agreement with that? Very good. So, laparol. Onorab Hoareau, panel in agreement, so proceed. All right, so nou'n ariv aprezan lo 19(4), 19(4)(c), 6. Interested, lo paz 28. Interested persons, so nou'n met en S avek person, pour fer li vin persons, and the general public. Me zis avan sa, 5 osi, nou'n retir en S avek associations, fer li vin association of consumers. Ok. Be, mon krwar la i pou en moman apropriye pour nou arete. Akoz nou pe al pran part 5, so demen bomaten nou a vini, parski nou'n ariv lo 20yenm clause. An tou, mon krwar i annan 69 clauses sa Lalwa. So, si nou ti travay parey Moris, nou ti ava reste ziska 1 er bomaten, me malerezman nou pa travay parey Moris. So, nou ava adjourn la. Demen bomaten, Minister, ou a bezwen tournen. E letan nou fini sa, nou a pou pran Utilities Regulatory. So, Onorab Pillay, mon war ou lanmen anler. Mersi, Msye Speaker. Mr Speaker, mon pe zis aport a latansyon Lasanble the time sensitivity of mon Mosyon, akoz each day ki nou delay sa Mosyon, nou kapab dakor, pa dakor, me si i pase, then sa dimoun ki sipoze ganny son sekirite sosyal 63 an, i pou gannyen. Si pa pase, i still pa pou gannyen. Me nou pa kapab leave it to chance ki i kontinyen ganny delayed. So, mon pe zis met sa ou latansyon ki mon ti ava apresye to reiterate ki mon ganny in writing pozisyon Speaker, akoz mon annan lentansyon demen, Mr Chairman, nou pa ankor sorti dan committee stage, pour mon move sa Mosyon. Mon remersye ou pour lendilzans. Mersi. Mon ava demann Sergeant at Arms pour retourn nou dan Staz Lasanble Nasyonal. Mon a remersi panel e Minis pour avek nou apre midi. Donk, nou pou adjourn la, nou pou repran travay demen bomaten, 9 er, e nou pou kontinyen dan Staz Komite pour nou get Electricity Bill 2022. Mersi.